Ie, croeso ato ni mae ganolfan Gneifio, Meirion, da ni'n ei chanol i, da ni'n edrych ar ragbrawf yn yr adran iau ar hyn o bryd 60 o gystadleuwyr angen i dethol mynd trwodd i'r rowndiau cynderfynol. 3 oen yn yr gorlan ydy'r her ar hyn o bryd, rhain wy'n benyw, miwl ac ar stondin 1 mae David Davies o Gymru, Mali Jones ar 2, Dominic Chetwynd ar 3, Mary Gris ar 4, Tom Evans ar 5, a draw yn y pen draw ar 6, Hugh Watkins. Da ni'n cael golwg o fan hyn ar Tom Evans o fanna, a Hugh Watkins wrth i ochr o, ar ychydig bach o yna chi golwg ar yr wyn anesmwyd yma. Dydy'r wyn yma ddim wedi cael ei cneifio erioed o'r blaen, wedi cael ei geni ym mis Mawrth, Dybyca, eleni, ac felly mae'n brofiad newydd iddyn nhw, ac mae bod ar y llwyfan mawr yma yn y sioe fawr yn brofiad newydd i rai o'r cystadleuwyr yma hefyd. Sut maen nhw wedi cyrraedd yma? Wel, maen nhw'n debyg bod nhw wedi bod yn cymryd rhan mewn cystadlaethau yn eu sioeau lleol i adeiladu profiad mwyn cael yr hyder i ddod yma i gystadlu yn y sioe fawr o bosib am y tro cyntaf. A gweithio i ffordd trwy'r hengoedd bydd i fwriadau nhw wedyn dros y blynyddoedd nesaf yn anelu gobeithio rhai ohonyn nhw i fod yn gneifwyr proffesiynol o fri ac yn gneifwyr cystadleuol fydd yn cnocio ar ddrws aelodaeth Carfan Cymru yn y pen draw i deithio'r byd yn y byd cystadleuol cneifio. Felly 6, dyna ni yr oen dwytha allan gan Hugh Watkins o fanna. Chydig bach o olwg ar y techneg fan hyn. A i sylwi hefyd, o'n i'n sôn am sawl merch y hyn, ond botwm coch, wel, nefodd anwyl. Mae Rig Rhys wedi gorffen yn barod, dio ddim syndod. Mae frawd o Ellis Rhys yn gyneifiwr o fri, ac os ydych chi wedi gweld lluniau o'r sioe fawr yma, yn debyg iawn mae fam o. Ruth Rhys ydy un o'r rhai sydd wedi tynnu llawer iawn ohonyn nhw. Teulu Rhys, felly, yn llwyddiannus iawn ym myd y sioe fawr ac yn benodol o fan hyn gyda'r cneifio. Mary Gris, felly, yn llwyddo i orffen yn gyntaf.